Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar teman-teman semuanya Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat Bertemu lagi bersama saya Wahyu Still in the garden Oke teman-teman kali ini kita akan mereview salah satu jemani yang limited ya Limited edition Ini ada jemani katot kaca Nanti kita akan membahas seperti apa ciri dan karakter dari jemani garut kaca ini. Seperti biasa, saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman yang sudah mensupport channel ini. Yang belum silakan untuk menekan tombol subscribe-nya dan juga menekan tombol notifikasinya agar selalu mendapatkan informasi terbaru segala sesuatu tentang jemani dari samping rumah garden. Oke teman-teman, ini Jemani Gatot Kaca. Nah, Jemani Gatot Kaca ini masuk ke variannya Cobra atau varian Eka. Nah, untuk asal-usul ataupun penamaan Jemani Gatot Kaca ini saya kurang begitu paham gitu ya. Tetapi kalau kita lihat dari sosoknya memang sosok dari Jemani ini sama seperti tokoh kadot kaca ya kalau dalam pewayangan kan kadot kaca itu kulitnya hitam kemudian mempunyai otot kawat dan tulang besi jadi ini sosoknya memang mirip persis dengan tokoh pewayangan kadot kaca. Nah untuk usia dari kadot kaca ini ini kurang lebih sekitar 2 tahun memang masih kecil ya tapi kalau dibilang kecil ini sebenarnya sudah remaja ya kalaupun remaja juga bukan remaja yang besar atau remaja up ya tetapi meskipun masih remaja seperti ini ini karakternya teman-teman ya bisa lihat ini sudah sangat keluar sudah sangat jelas ya sudah sangat terlihat karakternya Oke kita langsung ke ciri-ciri dari galot kaca ini seperti biasa untuk batangnya kita lihat Batangnya ini termasuk yang mempunyai batang pendek, ya, atau stang pendek. Kemudian, untuk warnanya, warna batangnya itu hijau tua atau hijau pekat, ya, atau bahkan ini hijau kehitaman warna batangnya. Jadi, warna batangnya itu hijau tua dan juga eh, pendek. Oke, untuk bentuk dari daunnya kita lihat sekarang. Nah, untuk bentuk daunnya dari pangkal daun dia melebar ya. Pangkal daunnya itu lebar. Nah, karena varian kobra atau varian eka dia pinggirnya itu tetap meliuk ya bentuknya itu daunnya meliuk, melebar di tengah. Nah, untuk kalur kaca ini cenderung ujungnya ini runcing. Jadi, bentuk daunnya e, lebar, ya, lebar, meliuk, kemudian cekung ke bawah, dan ujungnya cenderung runcing. Nah, untuk daun baru, daun barunya ini warnanya, keluarnya itu kehitaman, ya, ungu kehitaman. Kemudian, untuk seratnya, seratnya kasar, e, sangat terlihat, sangat tegas, kemudian. Untuk tulangannya juga tulangannya ini menonjol ya teman-teman, baik tulangan utamanya ataupun tulang ikannya. Nah untuk tulang ikannya ini dia e, bertemu ya titiknya itu di atas jadi dia naik ke atas untuk e, tulang ikannya bertemu di ujungnya. Nah jadi memang sosoknya ini sama seperti garut kaca ya. Nah, ini warna daun barunya eh, kehitaman jadi seperti kulitnya gadot kaca kemudian eh, untuk seratnya itu menonjol ya sangat terlihat seperti ototnya kawatnya gadot kaca kemudian tulang besinya ini tulang ikan ataupun tulang utamanya jemali gadot kaca ini juga sangat tegas sangat terlihat Jadi memang pantas ya kalau dinamakan gadot kaca nah ini ya teman-teman kalau lihat seratnya seperti ini kita raba ini daunnya benar-benar tebel ya tebel, kaku kemudian seratnya itu seperti seratnya alkapon gitu ya dia apa ya kalau bahasa banyumasnya itu berigul-brigul gitu ya jadi tidak rata jadi sangat terasa kalau kita pegang di tangan seratnya tegas, terlihat ya kasar. Nah, ini juga salah satu juga yang termasuk yang bisa tertata dengan sendirinya atau roset sendirinya. Ya jadi daunnya dia e, meroset ya, tertata dengan sendirinya. Jadi teman-teman kurang lebih seperti itu ya ciri-ciri dari jemani karot kaca ini. Seratnya dia kasar, kemudian tulangnya juga tegas ya. Daunnya tebal, kaku, warnanya warna hijau pekat ya daun barunya juga kehitaman batangnya pendek, stangnya pendek warnanya juga hijau kehitaman kemudian bisa roset sendiri ya tetapi meskipun roset sendiri ya teman-teman eh, paling tidak tetap menjaga kerosetannya ya kalaupun tidak sebenarnya tidak masalah tetapi untuk lebih menariknya, bagusnya memang perlu ditata ya minimal ya seperti ini ditata atau pakai styrofoam seperti ini. Nah, memang ini masih kecil. Yang besarnya kebetulan e, tidak ada ya. nggak ada yang besarnya, tapi nanti kita akan lihat kasih lihat e, katalog dari kadot kaca yang sudah besar. teman-teman nah, itu tadi review kita pada video kali ini mengenai jemani karut kaca dan juga tadi teman-teman sudah melihat ya katalognya besarnya karut kaca itu seperti apa nah jadi jemani karot kaca ini memang salah satu jemani yang limited edition ya jadi beredarnya itu sangat terbatas ya sangat jarang Oke semoga yang sedikit ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya Mohon maaf bila ada kesalahan, ada kekurangan Yang suka dengan videonya silahkan untuk like, subscribe, share, ataupun berkomentar Seperti bisa juga kritik, saran, ataupun masukan, ataupun pertanyaan Bisa teman-teman tulis di kolom komentar Ataupun bisa langsung WA ke nomor yang ada di deskripsi Sekali lagi terima kasih Sampai ketemu pada video-video selanjutnya Tetap semangat, tetap jaga kesehatan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.